สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh awˬ, K'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ, K'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ laˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ, K'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, a lo mvuhˇ yeˬ mvuhˇ yeˬ laˬ te k'o, k'ai k'ai laˬ laˬ ve hk'a caweh, shaˉ g'awˬ haˍ ve mehˍ le, k'ai k'ai laˬ laˬ ve. Yuˬ veu laˇ leh awˬ, K'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ sha taˇ kaꞈ feu taˇ a laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ awˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, iˉ kaˆ kaꞈ teˇ peuˬ dawˬ a shaˍ mehˍ le. Kiˬ jaˇ ve iˉ kaˆ kaꞈ dawˬ a maˇ taˇ ve. Hpeuꞈ k'o, mawꞈ htawꞈ kaˇ hkaˉ jaˇ leh, teˇ hk'e heˆ mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le ngaˬ kaꞈ, gaˬ la leh teˇ pawˆ teˇ chaw g'uiˇ taˆ la ve, miˇ chaw kaꞈ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ maˇ paˉ oˬ ve le, teˇ pawˆ teˇ chaw g'uiˇ taˆ la ve mehˍ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ gaˬ la kaꞈ le, aˉ hk'aw kaꞈ maˇ loꞈ e, chaw pawˆ teˇ yaꞈ teˇ pawˆ teˇ g'uiˇ taˆ la ve. Teˇ hkui tcuhˉ law laˇ heˆ mehˍ le. Sa taˇ kaꞈ yuˬ taˆ maˇ g'a peuˬ heˆ ve htaꞈ pa taw, teˇ hkui a tcuhˉ law laˇ heˆ. A lo mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ k'o, naˍ liꞈ awˬ yanˇ cawˬ k'ai va jaˇ le. Teˇ hkui teˇ g'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ oˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ le. A lo, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw yaꞈ shawˉ kaꞈ le, 3 naˍ liꞈ 4 naˍ liꞈ htaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ ma. A lo, mvuhˇ hpeuꞈ la k'o, kanˉ hpehˇ yaˇ le, yaˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpehˇ yaˇ gaˬ la k'o, a lo, mvuhˇ yeˬ chi k'oˆ tiꞈ daꞈ ve hk'e yoˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve. Hk'e te laˇ k'o lehˬ, mawꞈ htawꞈ kaˇ hkaˉ ve le, a ma te naˍ maˇ suhˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hkaˉ ve k'o Ceˇ maiˍ chi. A lo, hpehꞈ bawˬ jaˇ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ hkaˉ ve aꞈ ngaˬ kaꞈ a lo, chi ve aꞈ tiˉ hpehꞈ bawˬ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Aˬ htoꞈ ma maˇ hpehꞈ bawˬ le, kaˇ hkaˉ ve aꞈ hpehꞈ bawˬ ve k'oˆ ma. A lo, heh tehꞈ jaˇ, mawꞈ htawꞈ kaˇ hkaˉ ve chi kaꞈ, naˍ maˇ peuˬ ve heh tehꞈ ve aˬ. Naˍ maˇ kaꞈ maˇ g'aˇ k'oˆ e. Teˇ haˉ haˉ k'o le, nawˬ hui aꞈ k'oˆ maˍ laˇ, nawˬ hui kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ naˍ maˇ suhˍ le. Teˇ haˉ haˉ k'o le, mawꞈ htawꞈ kaˇ hkaˉ ve le, ciˇ hehˇ awˬ kaꞈ gaˬ oˬ k'oˆ ve, gaˬ lawˬ lawꞈ cawˬ k'oˆ ve, k'ai oˬ ve, naˍ liꞈ awˬ yanˇ yehˇ ve. A lo, Mvuhˇ hpeuꞈ ha laˇ k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ hkaˇ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ ceˇ maˬ viˉ awˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ tuˉ k'o, hkeh awˬ k'oˆ ma liˇ hk'aˬ k'e kaꞈ dawˇ a ve hk'e le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ haˆ k'e gaˬ oˬ. YouTube paˇ awˬ kehˬ daꞈ leh yaꞈ puiˉ meh aˉ kehˬ hk'e k'e k'oˆ ma YouTube paˇ awˬ meh aˉ kehˬ tcuhˉ kaꞈ le. Oˇ hk'e aˉ k'e leh nawˬ hui nyi nyi k'o k'o tuˉ ngaˬ dawˇ ve, ngaˬ กล้อง maˇ suhˆ ve a shu vaˬ le teˇ hk'e suhˆ a ha meh hk'e k'o A tcuhˉ daꞈ laˇ oˬ le naˍ, กล้อง suhˆ a laˇ oˬ ve meh. โทรศัพท์ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ a cehˬ cehˇ kaꞈ. Teˇ peuˬ k'awꞈ gu nyi shaˍ meh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ aˉ daꞈ tehꞈ tehꞈ k'o, ngaˬ kaꞈ aˉ tawˆ gaˇ nyi hk'e te cawˇ. Aˉ daꞈ laˇ oˬ le teˇ pawˆ lehˬ. OK, yaꞈ sheh htaˇ laꞈ sheh miˇ ngawˇ a ve law โทรศัพท์ hk'e te leh hpuiˇ ehˍ k'ai ve hpuiˇ ehˍ maˇ daꞈ ve. OK le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ meh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a ciˉ yuˇ hkanˍ laˇ heˆ. A lo, naˍ maˇ hkanˍ maˇ g'aˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ kaꞈ maˇ hawˇ gaˇ ve yoˬ. Kaˇ chi k'awꞈ hawˇ k'o, maˇ vuiˬ g'a la ve a kaꞈ k'awꞈ hkiˉ le. A lo, dawˇ nyi chehˇ ve meh laiˉ hpawˇ. Hk'aˬ paˇ awˬ dawˇ nyi a maˇ heˆ. รถไฟฟ้า vuiˬ tcuhˉ k'o e naˍ maˇ, a tcuhˉ hkeh awˬ hehˉ dawˇ ve k'oˆ yehˬ. Shu hk'e hkeh awˬ teˇ k'o mawˬ leh le. Tcuhˉ beuꞈ shu รถไฟฟ้า tcuhˉ maˇ awˬ mehˍ le. A lo, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ yeˬ laˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. A lo, oˇ hto. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. A lo, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ k'o taˇ te toˇ mehˍ kawˆ jaˇ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ haiˬ jaˇ le chi beuꞈ yaˇ chi. Oˇ, suhˉ awˬ k'aw naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ yaꞈ ve ceˇ suhˉ awˬ nyiˇ chi awˇ nyi le yaꞈ nyiˇ chi shehˆ nyi. Oˇ, diesel teˇ k'o maˇ yaꞈ law yaꞈ hk'aˇ, แก๊สโซฮอล์ เบนซิน teˇ hpaˍ yaꞈ ve ceˇ mehˍ le suhˉ awˬ k'aw. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le. Oˇ, kawˆ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Yaˇ nehˬ haiˬ jaˇ ve aꞈ k'oˆ le kawˆ jaˇ ve oˬ. Aˉ htaw kaꞈ kehˉ ซามูไร hk'e le teˇ taˍ lonˉ chu chu. Kawˆ jaˇ kawˆ jaˇ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ tcuhˉ caꞈ taˆ e te toˇ mehˍ. OK, taˍ yoˬ le. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw, Facebook paˇ awˬ kaˇ daꞈ le naˍ, hk'aˬ hk'e naˍ kaꞈ maˇ na nawˬ. Kaˇ daꞈ laˇ, Facebook paˇ awˬ kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ, maˇ g'a chehˇ a nyi sheˍ law, Facebook paˇ ve awˬ hkawˇ. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ le, maˇ taˍ hpehꞈ law Facebook paˆ awˬ hkawˇ maˇ g'a chehˇ a nyi sheˍ. YouTube paˆ awˬ lehˬ kaˇ daꞈ le. Facebook paˆ awˬ ve teˇ peuˬ chehˇ a ha mehˍ teˇ hk'e sheˍ. Chehˇ kaꞈ maˇ g'a chehˇ tawˆ heꞈ law. Hiˉ ha hiˉ chi hiˉ g'a gaˬ la awˬ lawn vaˬ. Facebook paˆ awˬ kaꞈ YouTube paˆ awˬ hk'aˬ nyi g'a gaˬ la awˬ le naˍ, YouTube paˆ awˬ ngaˇ ha leh shehˆ chi k'awˇ g'a gaˬ la awˬ lawn. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ hkui nehˇ law daꞈ a shaˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Kaˇ daꞈ jaˇ tiˉ mehˍ le. OK, taˍ yoˬ le kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh awˬ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la taˍ ve a naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui tawˍ daꞈ leh awˬ pon g'aˇ g'a k'ai tuˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ shaˍ tiꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le suhˉ peuˬ nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ k'awˇ ha pa September ha pa awˬ hk'aw lo 23 nyi gaˬ peuˬ law mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ le 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. วิทยุ radio hpawˇ AM 1476 kilohertz teˇ laiˉ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˇ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lehˬ, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, taˇ luˇ piˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le hpu shi mawˇ jeˬ piˇ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ kaꞈ le, ngaˬ hui a cuˇ yiˍ maˍ yiˍ sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ piˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ law yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve, 23 nyi taˍ leh 25 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ taˍ leh ภาคอีสาน hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law le. Awˬ lawn k'o 23 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ huiˍ la taˍ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ huiˍ e taˍ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุไต้ฝุ่น le รากาซา k'oˆ ve chi kaꞈ, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ na hpawˇ meuˆ gaˬ la chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh kawꞈ ไหหลำ k'oˆ ve hpawˇ, ไหหลำ hpawˇ te leh อันดามัน hpawˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. 25 nyi ve awˬ yanˇ law k'o, te aˉ leh Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 26 nyi taˍ leh 29 nyi heuˆ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw ภาคอีสาน hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw กรุงเทพ hpawˇ hk'a gaˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law. 23 nyi taˍ leh 26 nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ mvuhˇ yeˬ 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e te leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60% taˍ leh 80%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ tawn 40% taˍ leh 60%, leh le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60% taˍ leh 80%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ tawn 10% taˍ leh 20%, กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. Nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ a tcuhˉ yawˇ ve chaw le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ tawn hpawˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ 25 nyi taˍ leh 26 nyi law k'o lehˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ tawn hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le yehˬ ceˬ yehˬ jaˇ awˬ le yehˬ hk'awꞈ nawˉ iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ pa ve iˉ kaˆ hkawˇ oꞈ ehˍ hkawˇ kaˇ laˇ k'o le mvuhˇ kuiˬ awˬ te awˬ haˆ hpaw mehˍ le g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ te a laˇ k'o iˉ kaˆ poˬ chiˇ veu la ve yoˬ. Iˉ kaˆ lonˉ chiˇ veu la ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo law k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpawˇ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ law k'o kaꞈ, sa taˇ piˇ gaˬ la chehˇ awˬ mehˍ le ceˇ daoˉ meh tehˉ hpawˇ le gu hehˉ leh faˍ taˍ ceˇ le ceˇ daoˉ meh tehˉ hpawˇ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui hk'aw hk'oˆ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ lonˉ yaꞈ la chehˇ awˬ ceˇ mehˍ. Le meh tehˉ hpawˇ ceˇ daoˉ hpawˇ gu hehˉ leh faˍ k'oˆ ve yoˬ le sehˆ nyi cawˆ cawˆ mvuhˇ yeˬ laˬ dui tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi taˍ leh 25 nyi k'awˇ ha pa hk'a gaˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui meh tehˉ ceˇ daoˉ ve iˉ kaˆ chi hk'a peu-eˬ le meh tehˉ g'uiˬ ceˇ daoˉ g'uiˬ iˉ kaˆ chi g'awˬ lonˉ yaꞈ la leh naˍ piˇ g'uiˬ le ceˇ maiˍ ve kaꞈ lonˉ awˬ hpaˍ yaꞈ e ve mehˍ le. Hk'e k'o na hpawˇ iˉ kaˆ uiˍ jaˇ laˇ k'o hawˉ hpawˇ ve kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh g'a faˍ ve mehˍ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Aˉ meh haˉ te leh yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ le a hpeu mehˆ te, a hpeu mehˆ cehˬ hpawˇ le meh cehˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ nyiˇ pawˆ gaˬ-oˬ mehˍ meh tehˉ hpawˇ kaꞈ le a hpeu mehˆ te, a hpeu mehˆ cehˬ le a hpeu meh tehˉ maˇ heˆ le a hpeu mehˆ cehˬ hpawˇ kaꞈ nyiˇ pawˆ gaˬ-oˬ le cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ hehˇ jaˇ cawˬ cehˬ nyi nyi ceh ceh k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ kaꞈ chaw mawˇ chaw kehˉ leh chaw naˬ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ le yehˬ hk'aw k'aˉ ve a suhˍ tawˆ piˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh mehˬ haw shawˉ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ uiˍ jaˇ ceˇ le ha k'aˉ jaˇ mehˍ le mehˆ cehˬ hpawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇmiˬ yaˇ te mi te taˍ ve muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ te kaꞈ iˉ kaˆ nawˉ po hpehꞈ peuˬ ceˇ le mehˆ cehˬ hpawˇ cawˬ hk'awꞈ paˉ a lo iˉ kaˆ jaˇ law le mehˆ cehˬ hpawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ g'aˇ feu laˇ ve yoˬ le cawˬ hk'awꞈ paˉ iˉ kaˆ htuꞈ leh yehˬ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw g'awˬ teꞈ keu leh le ha k'aˉ jaˇ le iˉ kaˆ htuꞈ ve k'oˆ ve chi lehˬ le chehˇ haˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˉ gu faˍ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon le luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ puiˉ kaꞈ le maˇ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุไต้ฝุ่น le นาคาซา ราคาซา k'oˆ ve chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ aꞈ hteˇ maˇ heuˆ laˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ le yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ loꞈ la maˇ jaˇ ve ceˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ htaꞈ pa taw naˉ le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ ceuˬ lehˬ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ taˍ nyuꞈ kaꞈ piˇ chaw yaˇ awˬ moˍ leh Dubai awˬ moˍ law ceˇ k'oˆ ma pawˇ daꞈ leh le chaw hk'awˇ chaw naˆ te ve naˉ แก๊ง 999 k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o chaw chi teˇ moˍ chaw peuˬ laˇ htaˇ yaˇ miˇ ehˉ teˇ chaw awˉ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ laꞈ sheh aꞈ le aˉ htaw chaw chiˆ ve naˉ hk'e te leh laiˉ g'aˇ laꞈ naw kaꞈ chiˆ ve ceˇ. Yawˇ hui aˉ htaw g'aꞈ chaw laˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o yawˇ hui chaw le chaw teˇ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ law le awˬ moˍ lonˉ cawˬ ve law awˬ ha g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ lawn k'o lehˬ le taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hpeh chehˇ ve yoˬ le a loˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ yaꞈ k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ le a loˬ yuˬ g'a k'o htawnˍ hk'aw taˇ k'awꞈ hpehˇ tawˆ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui yuˬ g'a-oˬ ve 189 g'aˇ ceˇ. Le hk'e k'o yawˇ hui chi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'awˇ loꞈ la ve 93 g'aˇ law ceˇ. Le nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˉ puiˉ hpawˇ shu mawˇ hk'awˇ ve shu aꞈ dawˆ ve, chi hk'e ve hpawˇ le hk'a di kaꞈ laiˉ maˬ k'aˉ ve law ceˇ mehˍ le chaw chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ law k'o lehˬ, ca guiˇ tuˇ tuˬ maˇ heˆ law le, kawˆ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ peh jaˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ lehˬ le tcuh caꞈ taˇ te toˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le te lawˬ k'awꞈ k'e yoˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ le สมาคมธนาคารไทย k'oˆ ve naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ jiˬ cha ve maˇ ve law ceˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve yehˬ vuiˬ chehˇ ve taˍ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ vuiˬ tcuhˇ ve htaꞈ pa taw jiˬ cha jaˇ leh, jiˬ shehˍ maˇ g'aˇ leh laiˉ g'aˇ law k'o, le kanˉ kaꞈ k'awꞈ ce leh jiˬ maˇ shehˍ g'a ve htaꞈ pa taw, le บุคคลล้มละลาย teˇ hpaˍ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ law ceˇ. Le hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le chaw yaˇ dawˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai maˇ jaˇ-oˬ law ceˇ mehˍ. Le teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi naˉ le ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ le caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ leh meuˇ law k'o a shu yawˇ to yawˇ suh tuˬ teˇ hpaˍ g'aꞈ te k'ai ve le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh g'aꞈ mi tuˬ awˬ pon awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ gaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ kaꞈ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ shaˉ taˆ maˇ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Le awˬ tehˬ tehˬ k'o Europe mvuhˇmiˬ chaw gawˬ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hawˉ lo haw ve awˬ shaˉ poˆ taˆ la ve htaꞈ pa taw, le ngaˬ hui gawˬ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ shaˉ taˆ la leh haw jaˇ ve chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, haw jaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ jaw, gawˬ e kuiˬ teˇ chehˇ jaw ve chaw law k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˉ le awˬ to hpawˇ piˍ pa maˇ g'a ve le. Hk'e k'o haw suh ve le oˇ hk'e teˇ hpaˍ tawˆ la ve le chaw haw jaˇ ve htaꞈ pa taw hkanˍ maˇ g'a leh kaꞈ suh ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui haw kuiˬ awˬ ti aˬ shaˉ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve chaw law k'o, kaˉ jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ teˇ chehˇ tcuh laˇ k'o kaꞈ chehˇ maˇ g'a le, ngaˬ hui awˬ to piˍ pa maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o chaw yaˇ kaꞈ le cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ jaˇ law mehˍ. Hk'e te leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, chi teˇ law kaꞈ a lo shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Kaˇ ca gu e ve ceˇ k'oˆ ma le, kaˇ ca gu e leh kaˇ gu kuiˬ awˬ te meh hoˆ baˬ leh le shu kaˇ ca gu la ve mawˇ kaꞈ, uˉ awˬ le ca k'awꞈ ta keu a laˇ ve law ceˇ. Po htoˇ, taˍ nyi a g'awˬ taˍ leh g'awˬ g'aꞈ yuˬ leh mawˇ le บุรีรัมย์ hpawˇ laiˉ g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ. A lo, chi beuꞈ chi le mawˬ htawꞈ kaˇ ca gu e kuiˬ shaiˍ hpawˇ ve kaꞈ le, hiˍ leh paˍ awˬ moˍ kaꞈ chi hk'e k'awꞈ cawˬ heˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le hk'a dehꞈ nyi le chi beuꞈ chi awˬ hpu ca haˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve le shu mawˇ hk'awˇ caˇ hiˍ caˇ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ caˇ jaˇ law mehˍ. Hk'e te leh le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ le chaw mawˇ geh awˬ teˇ cawˬ e ve law ceˇ k'oˆ ma, chaw mawˇ k'o hiˍ caˇ sha biˬ caˇ sha ve naˉ le teˇ yanˇ law k'o chaw mawˇ chaw yaˇ nehˬ htaˇ kanˉ te leh hpu g'awˆ teh a ve cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw chaw mawˇ geh awˬ hiˍ caˇ sha biˬ caˇ sha leh awˬ chaw mawˇ geh awˬ teˇ hiˍ caˇ ve law ceˇ. Hk'e te leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ แก๊ง call center hiˍ caˇ piˇ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui g'a suh ve kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw แก๊ง call center chaw mawˇ htaꞈ maˇ g'a hiˍ caˇ tuˬ awˬ pon le แก๊ง call center hiˍ laꞈ hiˍ caˇ paˍ ve cuˇ yiˍ k'awehꞈ htaꞈ g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon le chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ juˆ piˇ k'oˆ ve le. Naˆ tsuhˇ k'o awˬ tehˬ tehˬ naˆ tsuhˇ juˆ ve maˇ heˆ naˉ le k'oˆ gaˇ ve lehˬ le sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh chaw mawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ ca biˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui g'aꞈ mi leh tawˍ baˬ g'a tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ a le, a hk'e le g'a ve chi maˇ heˆ keu a leh chi ma g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw haˍ mehˍ le. Nawˬ aꞈ piˇ laˇ tuˬ chi ma cawˬ k'o yawˇ aꞈ ma te nawˬ geh chi maˇ heˆ ve ca yuˬ le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve shu hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ k'ai leh g'a shuˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ awˬ ve lehˬ lawˇ hpaꞈ a tcuhˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw le chi maˇ heˆ keu a leh chi ma heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ chi hk'e te g'a shuˇ ve le awˬ leh meuˇ law k'o le chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˇbuˇchaˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ paˍ haˉ tcuhˉ k'awꞈ cawˬ ve law. Kaˇbuˇchaˇ mvuhˇmiˬ paˇ ve taˍ haˉ chi le naˆ yehˉ bawˆ keu ve ceˇ Htaiˇ miˬguiˬ teˇ paˇ awˬ le, a lo le gawˬ ehˍ haˆ hpehꞈ tcuh gaˇ ve kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ yawˇ daꞈ laˇ ve aꞈ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ saˍ taˇ teˇ hpaˍ hpaw na ve awˬ hk'aw lo le miˬ tcuhˉ hpawˇ chehˇ ve chaw law k'o kaꞈ, kanˉ kaꞈ maˇ g'a te caˇ le, kanˉ maˇ g'a te caˇ k'o, hpu maˇ ca g'a naˉ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˇ k'oˆ kaꞈ le, ga laˇ kaꞈ a shu yawˇ ca g'a ve ma maˇ gaˬ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ le miˬ tcuhˉ hpawˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˇbuˇchaˇ kaꞈ gawˬ maˇ g'a heˆ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn saˍ taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, a lo le, mawꞈ htawˍ kaˇ hk'awˇ ve ceˇ k'oˆ maˬ a lo, mawꞈ htawˍ kaˇ hk'awˇ ve ceˇ hk'e te leh shu haꞈ k'aˉ leh awˬ nyi ma k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ lawn a yiˇ maˇ te piˇ ve naˉ, teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ hk'awˇ ve law ceˇ. A lo, chaw yaˇ kaꞈ nyi ma daꞈ ve chaw geh awˬ ceh g'a nyi leh g'a daꞈ piˇ law mehˍ le. Ngaˬ hui nyi ma daꞈ ve kaꞈ, daꞈ ve chaw geh awˬ le g'a daꞈ piˇ ve le, teˇ g'aˇ le le a nyi ma daꞈ ve piˇ maˇ hpehꞈ law mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, mehˆ hpfuhˇ g'uˇ suhˍ k'o teˇ yaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o teˇ yaꞈ hpehꞈ puiˉ law le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw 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 haꞈ k'aˉ dawˇ kaꞈ ga daꞈ dawˇ kaꞈ le, nyi haˉ mehˆ hpfuhˇ g'uˇ suhˍ k'o teˇ yaꞈ, hk'awꞈ nawˉ k'o teˇ yaꞈ ca cawˬ puiˉ law le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ le, chaw yaˇ chaw chaw yaˇ awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi g'a feu pehˍ puiˉ ve mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le shi hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ le. A lo, shi taˍ law k'o le, teˇ baꞈ ve aꞈ 56,660 baꞈ ceˇ, 56,600 baꞈ ceˇ. Hk'e te leh le, shi caˆ shi laꞈ piˍ te tawˆ ve law k'o, 57,400 baꞈ ceˇ. Pawˇ htawˇ yaꞈ nyi lehˬ le shi hpfuhˇ taˆ jaˇ ve teˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. A lo, oˇ htaˇ law k'o teˇ baꞈ kaꞈ teˇ meunˍ maˇ gaˬ k'o, pawˇ htawˇ chi teˇ hkui law k'o le jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ le chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง ve awˬ lawn kaꞈ a tcuhˉ na heꞈ le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui sa taˇ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve โครงการคนละครึ่ง le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi teˇ choˆ kanˉ taˍ te a laˇ k'o, teˇ hpaˍ k'oˆ ve hpu baꞈ yuˬ tawˆ g'a ve, teˇ hpaˍ k'oˆ maˇ yuˬ g'a ceˇ, mawˇ g'a pa caˇ ve ceˇ, ehˉ paˍ oˇ taˇ hk'aw g'a yehˇ ve ceˇ k'oˆ leh le laiˉ ceuˬ laiˉ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o le awˬ lawn chi kaꞈ โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ maˇ g'a taˍ heꞈ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ maˇ g'a taˍ te heꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ htawˇ le vaiˇ chaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 10 ha pa awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง chi teˇ hpaˍ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le chi kaꞈ naˉ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e piˇ laˇ ve le รองหัวหน้าพรรค le ภูมิใจไทย awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ htaꞈ le โครงการคนละครึ่ง chi le hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ le k'oˆ k'o le โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ tiˉ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve teˇ moˍ lehˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ hpu kuiˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le ngaˬ hui 1 ha pa ve aꞈ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve aꞈ 300 baꞈ hpfuhˇ mawˇ pa caˇ g'a chehˇ ve aˇ heˆ leh, hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง chi loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve teˇ moˍ htaꞈ hpu 700 baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o 1 ha pa ve aꞈ 1000 baꞈ k'ai ve naˉ le, 1 ha pa ve aꞈ 1000 baꞈ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ leh le ระบบภาษี awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ moˍ law k'o kaꞈ 1200 k'ai ve ceˇ mehˍ le, 1000 baꞈ keu laˇ ve ceˇ. ระบบภาษี awˬ hk'aw lo chehˇ a ve บัตรคนจน naˉ, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo kaꞈ โครงการคนละครึ่ง le nyiˇ moˍ te g'a tuˬ law mehˍ. Awˬ lawn teˇ moˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ระบบภาษี awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve teˇ moˍ law k'o le 700 baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le mawˇ pa caˇ tuˬ ve naˉ, hk'e te leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ leh le ระบบภาษี awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ moˍ law k'o 1000 baꞈ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o a laˬ hk'e 1200 baꞈ hpfuhˇ hk'e mawˇ pa caˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o บัตรคนจน awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ moˍ lehˬ teˇ pawˆ tiˉ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo pa caˇ tuˬ awˬ pon le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 700 taˍ leh 1200 hk'a gaˬ keu laˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Le hk'e k'o awˬ piˍ hk'aˇ awˬ ve kaꞈ pawˇ daꞈ k'o 1000 taˍ leh 1200 g'a yehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve teˇ moˍ g'a k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve law k'o, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo le awˬ piˍ hk'aˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ law k'o, teˇ pawˆ tiˉ nawˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน pa caˇ chehˇ ve บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 700 baꞈ te leh le 1000 baꞈ hk'a gaˬ, hk'e k'o 100 pa ve a naˉ le, nawˬ hui g'a pa caˇ tuˬ ve lehˬ le, peuˬ laˇ ve 300 baꞈ ve aꞈ le, oˇ ve aꞈ kaꞈ shawˍ law k'o, ระบบภาษี awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve law k'o, 700 baꞈ k'awꞈ keu laˇ k'o 1000 baꞈ hpfuhˇ hk'e le mawˇ pa caˇ g'a k'ai ve yoˬ. Le 1000 baꞈ hpfuhˇ g'a k'o kaꞈ le a ciˉ lehˬ mawˇ g'a maˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน law k'o awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ hpaw laˇ shaˍ maꞈ heˆ mehˍ. Hk'e k'o chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, บัตรคนจน maˇ geh a ve teˇ moˍ law k'o 800 baꞈ ve chi teˇ hkui piˇ chehˇ ve maˇ g'a le. Yaꞈ sheh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ ngaˬ geh awˬ te laˬ ve, saˍ laꞈ ma oˬ, yawˇ บัตรคนจน maˇ cawˬ leh 800 baꞈ ve aˉ g'a laˇ k'oˆ laˇ ve le maˇ g'a mehˍ. Le chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ kaꞈ, บัตรคนจน maˇ cawˬ law k'o 800 baꞈ chi teˇ hkui chaw mawˇ teˇ hpaˍ บัตรคนจน cawˬ ve g'a chehˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ g'a mehˍ. Le chi htaꞈ pa taw, บัตรคนจน kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh k'awꞈ te a k'oˆ kaꞈ le รัฐบาล kaꞈ zuhꞈ maˇ k'ai heꞈ ve htaꞈ pa taw te maˇ g'a ve yoˬ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpaw tuˬ ve chaw lawˬ naˍ ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ โครงการคนละครึ่ง le gaˬ la tuˬ ve shawˉ 100 pa awˬ hk'aw lo taˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. A loˬ, g'a caˇ g'a dawˬ ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le chaw yaˇ chi maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ a laˇ k'o kaꞈ chehˇ maˇ g'a ve mehˍ. Le awˬ meuꞈ a laˇ k'o nyi ma kaꞈ maˇ sha ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh kanˉ hk'a dehꞈ te le kanˉ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ te, shu kaꞈ te leh g'a caˇ k'o neˉ hui kaꞈ g'a caˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi le maˇ g'a caˇ kaꞈ teˇ nyi g'a caˇ la tuˬ yoˬ. Le ngaˬ hui cuˇ caˇ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve law k'o, nyi ma awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ, nyi ma taˇ i le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve lehˬ, haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ awˬ gui maˇ nawꞈ ve hk'a shuˍ le, hpehꞈ sha paw sha ve kaꞈ le awˬ gui maˇ nawꞈ ceˇ. Hpehꞈ sha jaˇ kaꞈ haˍ g'awˇ e puiˉ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ le hpehꞈ sha la puiˉ ve chaw bon chaw aˉ mawˬ le iˉ kaˆ heh k'o aˬ miˍ g'aˇ ve, aˬ miˍ heh k'o iˉ kaˆ g'aˇ ve le oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le chaw yaˇ kaꞈ neˇ hui hk'aˬ hk'e te k'o oˇ hk'e g'a ve mehˍ. Le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ shaˍ teꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve le. A lo awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma loꞈ kehˉ g'aꞈ leh awˬ le hpaꞈ yehˬ awˬ k'ai te chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh po htawˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ hk'aˇ suh iˉ kaˆ g'awˬ luˉ yaꞈ leh kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh, le yawˇ kaˇ yaꞈ k'aw kaˇ g'aꞈ k'ai chehˇ ve kaꞈ iˉ kaˆ luˉ tsuhˇ veu laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ bon daꞈ heꞈ ceˇ awˬ hpawˇ miˇ ma iˍ miˉ hpawnˬ leh haˆ hpaw tawˆ la gaˬ leh oˬ le iˉ kaˆ chi g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ. Le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw te toˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le aˬ ma te le k'oˆ k'o chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ g'a laˬ jaˇ laˇ k'o heh puiˉ heh hk'aw lo lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ le nehˬ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ iˉ kaˆ g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ te a laˇ k'o poˬ chi k'ai la ve le chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le chi hk'e hto laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lo pa te heˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ maˇ jaˇ k'oˆ ma mvuhˇ awˬ จังหวัดภูเก็ต hpawˇ ceˇ, po htawˇ cuˬ tcuhˉ ve awˬ hawˉ kaˇ yaꞈ k'aw k'ai a ve le. Mawꞈ htawꞈ kaˇ g'awˬ htiꞈ daꞈ ve 12 hkeh htiꞈ daꞈ ve ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ maˇ e maˇ heˆ awˬ lawn le. Dawˇ nyi ve yaꞈ k'aw htiˇ jaˇ, aˬ miˍ nyiˇ ehˍ nawˉ ehˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw g'aˇ hteꞈ g'aꞈ laˬ leh break yuˬ maˇ taˆ e ve naˉ, hk'e k'o teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh htiꞈ k'ai ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e taw taw taˇ g'aꞈ gehˬ piˇ hk'a cawˇ hk'a cawˇ e g'aꞈ le neˉ hui yehˬ maˇ hpaw e mehˍ tehꞈ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ ba mvuhˇ miˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ a ciˉ yuˬ veu laˇ leh hto maˍ laˇ gaˇ ve le. Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ chi k'oˆ ma รัฐบาล mvuhˇ miˬ yaˇ ve ภาษี hiˍ caˇ jaˇ e ve htaꞈ pa taw le รัฐบาล le Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw kaꞈ chi teˇ hkui pa hto aˉ ve law mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te leh Palestine mvuhˇ miˬ kaꞈ le shuꞈ shaꞈ chehˇ ve law le. Hk'e k'o laiˉ mvuhˇ miˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ law mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ miˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ daꞈ ve law k'o mvuhˇ miˬ yaˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ daꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ daꞈ leh mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ fawˉ mehˍ ve law k'o le le awˬ viˉ awˬ nyi a cuˇ yaꞈ รัฐบาล leh awˬ mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ fawˉ mehˍ ve law k'o mvuhˇ miˬ yaˇ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ a laˇ k'o le pa haˉ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve naˉ chaw hk'awˇ chaw naˆ kaꞈ tawˆ la le chi hk'e hpehꞈ ve le. Hk'e k'o mvuhˇ miˬ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ paˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ daꞈ ve law k'o mvuhˇ miˬ yaˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ โครงการคนละครึ่ง le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ htaꞈ 700 baꞈ taˍ leh 1200 baꞈ keu laˇ ve chaw teˇ pawˆ e ceh tiˉ mehˍ, 100 pa e ceh tiˉ le, 100 pa le le maˇ heˆ awˬ mehˍ le, teˇ pawˆ e ceh tiˉ ceh le teˇ hpaˍ na loꞈ la ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ โครงการคนละครึ่ง le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล te k'ai tuˬ ve awˬ นโยบาย kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. A loˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ naˍ htiˇ gaˬ leh ngaˬ kaꞈ a ciˉ k'oˆ maˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o sa taˇ yuˬ veu laˇ ve kaꞈ naˉ le hk'a caweh maˇ oˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ loꞈ la ve 933 g'aˇ law, Facebook paˇ awˬ 1700 g'aˇ taˆ la law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ hto tzuhˬ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a gu chehˇ awˬ le. Neˉ hk'awꞈ paˇ 1 ha pa January ha pa 17 nyi taˍ leh 19 nyi le suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suhˉ nyi te leh suhˉ peuˬ teˇ nyi hk'a gaˬ le miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ te tuˬ yoˬ le. Awˬ te lehˬ nuˇ awˬ ceˇ haiˉ hpawˇ le ศูนย์ประชุม หอประชุม hpawˇ nuˇ kaꞈ te tuˬ yoˬ le. A nyi hk'awꞈ te kuiˬ awˬ ti awˬ pi oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ te tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o chi teˇ hkui mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti leuˉ a heꞈ mehˍ le. Teˇ lawˆ ve 3000 baꞈ, teˇ lawˆ ve 5 mehˆ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ngaˬ QR code taˆ ve chi ve a สแกน leh le ไลน์กลุ่ม awˬ hk'aw lo loꞈ la leh mawˇ hawˇ gaˇ ve awˬ meh teˇ hpaˍ keu la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hawˇ gaˇ ve law k'o awˬ meh keu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui a ciˉ leuˉ a heꞈ 150 lawˆ hk'e shawˍ teh taˍ ve yoˬ le. Chi ve peuˬ a laˇ k'o peu eˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Aˉ poꞈ dawˇ nawˇ tuˬ kaꞈ te tawˆ leh ha pa liꞈ kaꞈ te tawˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o maˇ maw maw law k'o nawˬ hui awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh g'a taˍ ve hpu chi teˇ hpaˍ lehˬ hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh bon pawehˇ lonˉ kaꞈ k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ yoˬ. 22 nyi taˍ leh 25 nyi, 1 ha pa January ha pa 2565 hk'awꞈ htaˇ te k'ai tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve le bon hpawˇ shiˉ hpawˇ caˉ daꞈ ve le chaw chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ heˆ mehˍ. Bon pawehˇ lonˉ le 22 nyi taˍ leh 25 nyi awˬ ti law k'o nuˇ awˬ chaw liˇ vaˇ liˇ hk'awꞈ caˇ pawehˇ te kuiˬ awˬ ti nuˇ awˬ ceˇ haiˉ hpawˇ teˇ ti tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le ca guˇ la bon hkawˇ ca na la hpehꞈ ve yoˬ. Te leh kaꞈ le gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ 26 nyi law k'o kaꞈ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon le Htaiˇ liˇ bon tcuhˆ peuˬ le ที่ดินใหม่ k'oˆ ve naˉ chaw paˇ awˬ แสงสว่างใหม่ k'oˆ ve le ceˇ caˬ awˬ chaw paˇ awˬ gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi 26 nyi le 1 naˍ riˍ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. กฎหมาย hpawˇ shiˍ ve baꞈ te hpawˇ กฎหมาย awˬ lawn shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ laˬ leh, baꞈ te ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. หมายเลข 0 หมายเลข 8 le 8 9 awˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve chi teˇ hpaˍ le, awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve hk'aˬ ve teˇ hk'ehꞈ ceh le nawˬ hui baꞈ te g'a ve naˉ chi teˇ hpaˍ awˬ lawn hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. กฎหมาย hpawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw naˉ hk'e k'o, awˬ hpfuhˇ maˇ g'awˆ ลงทะเบียน hpfuhˇ maˇ cawˬ le nawˬ hui leh awˬ laˬ leh ca mui na la gaˇ ve law k'o, awˬ meh a tcuhˉ keu a laˇ le. Awˬ lawn k'o, saꞈ ca hkaˇ bon hkawꞈ nuˉ leh iˉ kaˆ gu teh a laˇ ceˇ, piˇ htawˆ miˬ kuiˬ gu teh a laˇ ceˇ, chi lehˬ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le aꞈ piˇ laˇ ve le. Nawˬ hui baꞈ maˇ cawˬ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, baꞈ te tuˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve teˇ hpaˍ le, ca mui na laˇ le, awˬ bon maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ. Baꞈ maˇ cawˬ k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a kaꞈ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล maˇ ga laˬ kaꞈ le, neˇ hui geh maˇ gaˬ le. Hk'e k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ geh maˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, baꞈ chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ baꞈ maˇ cawˬ heˆ ve le, baꞈ nyiˇ k'uˉ ceh baꞈ หมายเลข suhˉ cawˬ ve maˇ k'oˆ le, hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ ve baꞈ tehˬ maˇ lawˬ hpehꞈ laˇ maˇ heˆ kaꞈ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ baꞈ te tuˬ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, awˬ lawn teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ hui laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, เอกสาร le, ทะเบียนสมรส maˇ k'oˆ, baꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yuˬ laˇ ceˇ. Hk'e k'o, teˇ pawˆ tiˉ nawˬ hui ทนาย a le, กฎหมาย hpawˇ hiˆ awˬ a ve chaw teˇ pawˆ tiˉ nawˬ hui na daꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ca na la hpehꞈ ve mehˍ le, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ le. A hk'e le hpaw a leh, saꞈ ca hkaˇ bon ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ baꞈ te ve pa haˉ cawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ piˇ laˇ gaˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o le, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ le, awˬ hpfuhˇ maˇ g'awˆ le, laˬ leh ca mui na laˇ ceˇ le. Chi kaꞈ hto laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, k'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ naˉ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, awˬ caˇ awˬ ma naˍ cawꞈ naˍ, awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o kaꞈ, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ cawˬ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ leh, yehˇ a nyi hkehˇ la awˬ ceˇ cawꞈ naˍ ve, awˬ hkui tcuhˉ k'oˍ naˍ ve le, te caˇ muiˬ caˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˍ ve yoˬ le. Chaw yaˇ awˬ caꞈ naˍ maˇ keu a ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw naˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, naˍ ve teˇ yanˇ htaˇ hkehˇ la tuˬ naˉ le, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ cawˬ le. น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ, uˉ hpu hpeuˆ le, uˉ hpu hpeuˆ uˉ k'oˍ meuˍ ve le, uˉ k'oˍ meuˍ hk'e jaˇ ve te leh kaꞈ le, sha geh ve, kaˇ bvuhˆ ve le teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve chi cawˬ le, uˉ hpu hpeuˆ ไมเกรน hpehꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ pon hkehˇ a mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ naˉ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ chi ma ma loꞈ la leh na laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo Laˇ hu po Laˇ hu te taˇ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ hpu piˇ g'aˇ hpfuhˇ piˇ laˇ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Chi lehˬ le, Laˇ hu awˬ pon nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw coˇ caˇ leh te chehˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ, comment bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Awˬ nyi paˍ นพดล k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpaˇ awˬ le 938 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn ceˇ le. ดอรี่ caꞈ htaw ภูมิสิทธิ์ le, KDF na luˉ caꞈ hkaˇ วิน le, ดอย le, mui a leh na chehˇ ve ceˇ. Cawˬ naˍ k'o zaꞈ leh na kaꞈ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Awˬ viˉ paˍ caˍ mvuhˇ le, aˉ hkaˍ Laˇ huˍ le, Laˇ huˍ yaˇ aˬ hkaˍ yaˇ liꞈ sawˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Tesla le, NK kaˇ daꞈ ceˇ, Laˇ huˍ nyiˉ ma ประพันธ์ ผัดกันตุ้ย le, a sha sheh kaw mawˬ daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ ceˇ, ดอย kaꞈ le, Marcos k'oˆ laˇ maˇ g'aw cawˇ kaꞈ taˇ de la le, miˉ tehꞈ kaꞈ le, na reh pa ai gaˬ laˇ oˬ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ ceˇ, MP MP AS le, ngaˬ piˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ, yaꞈ puiˉ haˉ Ceˇ maiˍ viˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ceˇ yoˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve le. A yinˉ kaꞈ le, ประสิทธิ์ ดอคำ ในคัน ดารุณี อาสา จะโจ ทรีศักดิ์ NK จะเดอ จะบี จะแฮฮารา le, ponˬ lehˉ vaˬ teˇ pawˆ leh, a ciˉ cawˬ heˍ law le, Liˇ suˇ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ na hki awˬ viˉ paˍ caˍ mvuhˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha kaꞈ tuˉ piˇ taˆ la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube paˇ awˬ 900 g'aˇ hpaˆ gaˬ la law, Facebook paˇ awˬ 1700 g'aˇ gaˬ la law mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo sa taˇ leh, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ ma oˬ, baꞈ hk'o co 1000 baꞈ hk'aˬ teˇ ha pa taˍ g'a ve le, maˇ suhˍ sheˍ le, ha pa maˇ k'oˆ mawˬ heˍ, yaꞈ hk'aˇ piˇ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ ceh k'oˆ a ve mehˍ le. Sa taˇ law na le, hk'aˬ teˇ ha pa g'a tuˬ ve chaw k'oˆ maˇ g'a sheˍ le. โครงการคนละครึ่ง hk'aˬ htaˆ taˍ g'a na le. Yaꞈ hk'aˇ vaiˇ chaw ve awˬ hk'aw lo shawˉ teˇ ha pa 10 ha pa awˬ hk'aw lo taˍ tuˬ awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le zehˬ ve sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve a law na heˆ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.